วันนี้จะได้พูดกันถึงเรื่องสิ่งที่เรียกว่าธาตุหรือธาตุในภาษาบาลีธาตุซึ่งอยากจะพูดว่าท่านผู้ฟังคงจะเห็นเป็นเรื่องไร้สาระนอนเซนส์มากก็ได้Today we'll be talking about the tat or dhatu. Dhatu is the Pali word often translated elements into English. Some of you may think it's a lot of nonsense. ขอให้ตั้งใจฟังให้ดีๆที่สุดเท่าที่จะทำได้มิฉะนั้นจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องไร้สาระมันเนื่องจากคำว่าธาตุเนี่ยหาคำแปลเป็นภาษาอังกฤษโดยสมบูรณ์ไม่ได้คำว่า element มันหมายถึงแต่เรื่องทางวัตถุส่วนคำว่าธาตุนั่นน่ะมันหมายถึงทั้งทางเรื่องวัตถุและทางเรื่องจิตเรื่องวิญญาณเรื่องนามธรรม So please listen very carefully. Set yourself to listening as closely as possible. Otherwise, what is said will go past you and it will only seem like nonsense. The word dhatu is, it's impossible to find a complete translation of this word. The word element we use primarily for physical or material things, but dhatu are not limited to the material. It includes mental things and spiritual things. So dhatu refers to both material and non-material things. ในวันก่อนเราได้พูดถึงสิ่งที่เรียกว่าชีวิตใหม่เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกัน คือถ้าผู้ใดนะได้เห็นสิ่งทั้งปวงทั้งหมดโดยความเป็นธาตุเป็นสักแต่ว่าธาตุแล้วผู้นั้นจะมีชีวิตใหม่ The first day we spoke about a new life, which is related to today's topic of dhatu, because if anyone is able of seeing everything as just dhatu, nothing but dhatu, then that will be the same as a new life. That will be a new life. ถ้าเห็นทุกอย่างทุกสิ่งโดยความเป็นธาตุแล้วมันก็จะไม่มีความรู้สึกว่ามีตัวตนแล้วก็ไม่เห็นแก่ตน If we see everything as just dhatu, then we won't see anything, we won't attach to anything as a self or a soul, and there will be no selfishness. ขอให้ระลึกเป็นเรื่องปัจจุบันสำคัญที่สุดคือเรื่องความเห็นแก่ตัวเพราะมีความเห็นแก่ตัวเท่านั้นโลกจึงมีวิกฤตการณ์ทุกอย่างทุกประการนับไม่ไหว
ถ้าไม่มีความเห็นแก่ตัวโลกก็มีความสงบเย็นถึงที่สุดเนี่ยขอให้มุ่งหมายที่นี่กันก่อน Let's recall that selfishness is the most immediate concern we have. It's because of selfishness that all the world's problems, the present world's problems, are derived from selfishness. All the crises, all the innumerable tragedies are because of selfishness, arise from selfishness. เรามองเห็นว่าไอ้ความไม่เห็นแก่ตัวจะแก้ปัญหาหรือวิกฤตการณ์ทั้งหมดได้ดังนั้นเราจึงพยายามทำลายความเห็นแก่ตัวซึ่งเป็นความไม่จริงนำมาหาความจริงคือว่ามันเป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติไม่มีตัวและไม่มีความเห็นแก่ตัว We hold that non-selfishness is the end of problems, that selfishness is the cause of all the crises in the world. Therefore, if we destroy the self, if we kill it, by finding out that it isn't real, that it's only an illusion, then all these crises will be taken care of. So the way to destroy the self or selfishness is to see that everything is just dhatu, natural dhatu, that's all. ถ้าเราถือศาสนาที่มีพระเจ้าเราก็กำจัดความเห็นแก่ตัวด้วยการเชื่อฟังพระเจ้าด้วยการเชื่อฟังพระเจ้าเมื่อเห็นแก่พระเจ้าพระเจ้าห้ามไม่ให้เห็นแก่ตัวทีนี้ถ้าเป็นพุทธศาสนาไม่มีพระเจ้าก็เลยมีวิธีที่จะไม่เห็นแก่ตัวโดยการเห็นว่าแท้จริงไม่มีตัวแท้จริงไม่มีตัวมีแต่ธาตุตามธรรมชาติถ้าเราเห็นว่ามีแต่ธาตุตามธรรมชาติเราก็ไม่รู้สึกว่ามีตัวตนหรือมีของตนแล้วเราก็ไม่เห็นแก่ตนมันก็แก้ปัญหาได้ If we uphold a faith or religion that believes in a God or in one God, we limit selfishness by focusing, by giving up to God. Instead of being selfish, we are Godish and oriented towards God. This allows us to more and more give up selfishness. In Buddhism, there is no belief in a personal creator God. The way that Buddhists limit and deal with the problem of selfishness is to realize that in reality there is no self to be selfish about. We can do this by beginning to understand and realize that everything is just dhatu.เพื่อไม่มีความเห็นแก่ตัว เราต้องมองเห็นความที่ไม่มีตัวและมีแต่ธาตุตามธรรมชาติเป็นไปตามกฎของธรรมชาติแล้วเราก็มีกฎของธรรมชาติเป็น impersonal God มีกฎมีระเบียบ
ที่จะต้องปฏิบัติตามถ้าเห็นแก่กฎนับถือกฎ มันก็ปฏิบัติถูกต้องตามกฎนั่นก็คือไม่เห็นแก่ตัวอยู่แล้วถ้ายิ่งเห็นว่าไม่มีตัวยิ่งขึ้นไปอีกมันก็ยิ่งไม่ต้องเห็นแก่ตัวเราจึงได้รับไอ้ความไม่เห็นแก่ตัวนั่นน่ะเต็มที่โดยสมบูรณ์ So the way we deal with selfishness is to realize there is no self, to see that there are only natural elements, natural arising phenomena that just follow the law of nature, and that we must live according to this law of nature, and then we can take this law of nature as our God, as an impersonal God, and more orient oneself toward the law of nature rather than orienting oneself towards a self. And in this way, through following, living according to, by being oriented to the law of nature, the idea, the belief in a self is let go of. ทีนี้เมื่อสิ่งที่เราจะต้องมองให้เห็นก็คือความจริงที่ว่าทุกอย่างเป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติไม่มีส่วนไหนที่จะเป็นตัวตนหรือเป็นของตนนี่เป็นจุดมุ่งหมายที่จะต้องมองให้เห็นชัดลงไปว่าทุกอย่างเป็นตามธาตุเป็นแต่สักว่าธาตุตามธรรมชาติขอให้ตั้งใจเพื่อทำความเข้าใจในข้อนี้ Therefore, the thing we need to see is that there are only these natural dhatu, nothing else, just natural dhatu, and that nowhere is there any part or portion that is a self or a soul. We need to see and realize this. So please set your minds to this task of understanding that there are only natural dhatu arising and passing away according to the law of nature. ทีนี้ก็จะพิจารณาเฉพาะคำว่าธาตุตามธรรมดาเราก็ถือกันทั่วไปว่าสิ่งสุดท้ายที่เราจะแบ่งแยกออกไปอีกไม่ได้นั่นคือธาตุคือเราแบ่งแยกเป็นหลายสิ่งต่างๆถูกแบ่งแยกออกแล้วก็แบ่งแยกออกแล้วก็แบ่งแยกออกแบ่งแยกออกจนสิ่งสุดท้ายที่แบ่งแยกออกไม่ได้นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าธาตุแต่ความหมายนี้มันจะใช้ได้แต่ทางฝ่ายวัตถุฟังทางฝ่ายจิตใจมันยังมีละเอียดลึกซึ้งไปกว่านั้น So we'll look at the meaning of the word dhatu. When we separate and divide things into smaller and smaller bits, the smallest portion or division after this long process of separating and dividing, the smallest portion, when we can't divide anymore, is a dhatu. Now this is our usual definition, and it works with material things. But with mental phenomena, it doesn't work, because mental things are much too fine and subtle. ยิ่งกว่านั้นไปอีก ค
คำว่าธาตุในพุทธศาสนานะมันหมายหมดทุกสิ่งจริงๆคือสิ่งที่เป็นธรรมชาติก็เป็นธาตุสิ่งที่เหนือกว่าธรรมชาติ supernatural เนี่ยก็ยังคงเป็นธาตุหมายความธรรมชาติก็ดีเนื้อธรรมชาติก็ดียังคงเป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติ And even more than what was just said, tat or tatu are both natural things but also supernatural. Tatu are the naturally occurring phenomena and that which is above nature or supernatural. ตามตัวหนังสือหรือตามตัวพยัญชนะคำว่าธาตุธาตุนี่แปลว่าสิ่งที่มันทรงตัวมันเองอยู่ได้ถ้ามันเป็นนัจจรานก็เป็นแบบนัจจรานถ้ามันเป็นแบบซูเปอร์นัจจรานมันก็เป็นแบบซูเปอร์นัจจรานมันทรงตัวมันเองอยู่ได้ก็เลยเรียกว่าธาตุ According to the roots, the literary root of the word tatu, it means something that can maintain itself by itself, something that can stand alone or stand by itself, whether referring to natural or supernatural things. ถ้ามันเป็นสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงมันก็ทรงตัวอยู่ได้โดยการเปลี่ยนแปลงถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงมันก็ทรงอยู่ได้โดยการไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงถ้าเป็น compounded ring มันก็ทรงอยู่ได้อย่าง compounded ring ถ้าเป็น non compounded ring มันก็ทรงอยู่ได้อย่าง non compounded ring ก็เรียกว่ามันทรงตัวอยู่ได้ด้วยกันทั้งนั้นโดยตัวมันเองก็เรียกว่าธาตุ Things which are subject to change and impermanence, that is, compounded things, stand in a way appropriate to changing things. And then the supernatural, or things which we can't say, that we probably shouldn't say are changing, these stand or maintain themselves in the way appropriate to supernatural things. So changing things, impermanent things, conditioned things, maintain themselves or stand by themselves in a way appropriate to change. And supernatural, unconditioned, non-conditioned things will maintain themselves in a way appropriate to the fact that they are not conditioned. ถ้ากล่าวตามหลักนี้หรือตามหลักพุทธศาสนานี้ ก็ต้องขออภัยที่จะต้องกล่าวว่าแม้แต่พระเจ้าหรือพระเป็นเจ้านั่นก็เป็นสักแต่ว่าธาตุเรียกว่าธาตุพระเจ้าธาตุของพระเจ้าธาตุของพระเจ้าสำหรับพระเจ้า So in Buddhism, and we ask the apologies for some, we have to say that even God is a dhatu, the God element. God is only a dhatu.เมื่อเห็นทุกอย่างเป็นสักว่าธาตุก็คือเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เซลล์ไม่ใช่ของตน content net to self
คือไม่มีเซลล์ในความหมายใดๆนี่มันก็หยุดความเห็นว่าตนจะได้แม้ที่เป็นสัญชาตญาณตัวตนแม้ที่เป็นสัญชาตญาณก็หยุดจะได้ไม่มีตัวตนแล้วมันก็ไม่มีความเห็นแก่ตนตามที่เราต้องการ So by seeing everything as only elements, just dhatu, then we are able to let go of the self. Even that mother instinct of egoism can be seen correctly by realizing that everything is only dhatu, and in this way selfishness is done away with also. ทีนี้เราก็มาดูที่คำว่าธาตุจะมีกี่ชนิดในขั้นต้นเราจะแบ่งแยกว่ามี2ชนิดคือธาตุกายหรือวัตถุอย่างหนึ่งแล้วก็ธาตุจิตใจคือธาตุวิญญาณธาตุจิตใจนี่ธาตุหนึ่งมีเป็น2ธาตุเรียกว่าธาตุกายกับธาตุใจ Now when we look at the word dhatu, how many at the beginning we can see there are 2 kinds of dhatu. There are kaya dhatu or physical material dhatu, mano dhatu, and then mano dhatu, which is mental or spiritual dhatu. ทีนี้ธาตุกายธาตุทางฟิสิกส์แบ่งออกเป็น4ธาตุดินคือธาตุที่มีความแข็งและกินเนื้อที่มีคุณสมบัติสำหรับการกินเนื้อที่ขยายเนื้อที่นี่เรียกว่าธาตุดินและที่2เรียกว่าธาตุน้ำคือการเกาะกลุ่มกันไว้ไม่ให้กระจายกันออกไปคุณสมบัติของcohesion นี่ธาตุไฟคืออุณหภูมิความร้อนหรืออุณหภูมิที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงแล้วก็4คือธาตุลมนี่หมายถึงธาตุที่มีคุณสมบัติทำให้เคลื่อนไหวนี่4ธาตุเป็นฝ่ายวัตถุมีปรากฏอยู่ในสิ่งที่เป็นวัตถุเป็นของแข็งของเหลวของลอยของอะไรก็ตาม4อย่างนี้เรียกว่าธาตุทางฝ่ายกายหรือฝ่ายวัตถุ As far as the physical dhatu, we can break them in. We can see 4 types of dhatu. The first is earth dhatu, which is the solid or dhatu that takes up space. The second is water dhatu, which is the dhatu of cohesion, of holding together. The third is the fire dhatu, the dhatu of temperature. And the fourth is air or wind dhatu, the dhatu of movement. So these 4 physical dhatu appear in all material things, whether they are solids, liquids, or gases. These are the 4 physical or material dhatu. ทีนี้ก็มีธาตุที่5เรียกว่าอากาศธาตุอากาศว่างเรียกว่าธาตุว่าง
เป็นฐานที่ตั้งให้สิ่งทั้งปวงมันตั้งอยู่บนที่ว่างถ้าไม่มีที่ว่างมันก็ไม่มีอะไรตั้งอยู่บนอะไรได้ในความว่างที่เป็นที่ตั้งของสิ่งทั้งปวงได้นี่ก็จัดเป็นธาตุหนึ่งด้วยเหมือนกันเป็นธาตุที่ห้าเรียกว่าธาตุว่างหรืออากาศธาตุ Then there is a fifth dhatu, akasa dhatu, or space dhatu, or emptiness dhatu. This is the voidness or emptiness that all the physical dhatu are founded on, established on this space dhatu. Without it, without a space dhatu, none of the other dhatu could be anywhere, or could exist. ทีนี้ก็มาถึงธาตุที่หกคือธาตุวิญญาณธาตุวิญญาณเป็นธาตุที่เข้าใจยากไม่ใช่รูปไม่ใช่เป็นวัตถุไม่ใช่เป็นอย่างที่แล้วมา5อย่างข้างต้นไม่ใช่อย่างนั้นเป็นธาตุตามธรรมชาติซึ่งไม่ต้องมีตัวสสารตัวมาทีเรียนไม่มีอย่างที่ธาตุวัตถุมีเป็นธาตุใจเป็นธาตุที่ทำให้เกิดความรู้สึกคิดนึกขึ้นมาได้ในสิ่งที่เราเรียกว่าใจหรือจะเรียกว่าสมองหรือจะเรียกว่าหัวใจแล้วแต่จะเชื่อแต่ว่าไอ้สิ่งที่ทำมันมีความคิดนึกรู้สึกขึ้นมาได้นี่เรียกว่าธาตุใจธาตุวิญญาณวิญญาณธาตุ The sixth dhatu is unlike the first five in that it is in no way material or physical. The first five had to do with materiality and physical things. The sixth one has to do with the mind, spirit. We call it vijnana dhatu. Vijnana dhatu or dhatu. It's mental or spiritual. You can say it's the mind or the brain or the heart, whichever you prefer. What we're talking about is what knows, what is aware, what thinks. This is what is referred to by vijnana dhatu. ทีนี้ถ้าเห็นมันเป็นสักว่าธาตุ6อย่างเป็นธาตุตามธรรมชาติทั้ง6อย่างนี่มันก็ไม่มีส่วนที่จะมีตัวตนไม่มีเซลล์ไม่มีโซลจึงไม่มีปัญหาเกิดขึ้นเกี่ยวกับ selfishness ก็เลยอยู่เป็นความสงบส่วนตัวบุคคลนั่นก็สงบสุขส่วนสังคมทั่วๆไปก็สงบสุขเขาเห็นโดยความเป็นธาตุแล้วก็ไม่มีตัวตนแล้วก็ไม่เกิดความเห็นแก่ตน So if all we see are the six dhatu, then there's no selfishness. And when there is no selfishness, there is peace, there is joy, both inwardly, oneself is peaceful, calm, tranquil, and also society around one is also peaceful by seeing that all is just dhatu, no self, no soul. ในตอนนี้ขอให้สังเกตเป็นพิเศษสักอย่างหนึ่งว่าทุกศาสนาทุกศาสนามุ่งหมายจะสอนเรื่องค
ความไม่เห็นแก่ตนต้องการความไม่เห็นแก่ตนเพื่อสันติภาพของมนุษย์นี่มุ่งหมายตรงกันหมดทุกศาสนาต้องการในความไม่เห็นแก่ตนที่มันต่างกันบ้างต่างกันก็เพียงวิธีที่จะทำให้ไม่เห็นแก่ตนก็มีต่างไปตามแบบศาสนานั้นๆส่วนพุทธศาสนานั้นมีวิธีอย่างที่ว่านี่ คือเห็นความไม่มีตนเสียแล้วก็ก็ไม่มีความเห็นแก่ตนโดยอัตโนมัติ If you look, you'll see that the goal of all religions is the control and end of selfishness. All religions have this aim and are the same in this way. The only differences are in method. Different religions have different methods of dealing with selfishness, of controlling and ending selfishness. In Buddhism, selfishness is dealt with as we're describing here. By seeing that there is no self, selfishness ends. Other religions have the same goal of ending selfishness. They just use different methods. ที่นี่เพื่อจะเข้าใจไอ้สิ่งที่เรียกว่าธาตุเนี่ยให้ยิ่งให้ละเอียดให้ลึกซึ้งขึ้นไปอีกเราก็มีวิธีดูมีวิธีที่จะศึกษา แบ่งเป็น3ธาตุทีนี้ธาตุเป็นที่ตั้งแห่งกามกามะเรียกว่ากามธาตุกี่อย่างก็ตามใจเป็นที่ตั้งแห่งกามแล้วก็เรียกว่ากามธาตุทีนี้ไม่เป็นที่ตั้งแห่งกามอย่างที่2เรียกว่ารูปธาตุคือเป็นรูปล้วนๆไม่มีกามและอันที่3เป็นอารูปคือไม่มีรูปแล้วก็ไม่มีกามอย่างที่1มีกามอย่างที่2ไม่มีกามแต่มีรูปอย่างที่3ไม่มีกามแล้วก็ไม่มีรูปเนี่ยเป็นคำกล่าวที่กว้างครอบคลุมหมดทุกๆอย่างที่จะมีอยู่ในจักรวาล3ธาตุ Another finer, more lofty, deeper, more profound way of looking at dhatu is to see 3 kinds of dhatu. The first is Gama dhatu. Gama is things having to do with the senses, sensuality, lust, or coarse material dhatu. Sensuality or coarse material dhatu. Then there's a second kind of dhatu, which is material but not associated with sensuality or lust. This is rupa dhatu, often translated fine material dhatu. And then there's a third one, which is in no way material. This is arupa dhatu, formless or immaterial dhatu. All the things in the universe can be seen as these three dhatu, or tat. I'm sorry. In English, it's usually spelled D-H-A-T-U, and so I sometimes say dhatu. In Thai, it's pronounced thatu, so that's why I mix these up. ถ้ากามธาตุครอบงำจิตก็มีความรู้สึกทางกามทางเพศที่ถ้าอารูปธาตุเกิดกับจิตครอบงำจิตผสมอยู่กับจิต
จิตก็ไม่มีความคิดเรื่องกามมีแต่เรื่องแมตเตอร์ล้วนๆบริสุทธิ์ล้วนๆแล้วก็พอใจก็มีความสุขโดยไม่ต้องมีกามนี่เป็นพวกฌานพวกสมาธิทีนี้ถ้าว่าอารูปธาตุยิ่งขึ้นไปสิ่งที่ไม่มีรูปเช่นความไม่มีอะไรเช่นอากาศเช่นวิญญาณเป็นต้นไม่มีรูปครอบงำจิตจิตก็มีความสุขได้จากสิ่งที่ไม่มีรูปฉะนั้นเราจึงหาความสุขกันอยู่ในโลกนี้จากกามก็ได้จากรูปก็ได้จากอรูปก็ได้รู้จักไว้ทั้งสามอย่างอีกทีหนึ่ง The mind can find happiness in the Kama dhatu, in sensuality and sex. This is one kind of happiness which the mind can experience based on the coarse material or sensual realm dhatu, or happiness can be found in pure matter, in fine material dhatu, such as the concentration of absorption through the practice of anapanasati. This is a finer kind of happiness based on pure matter rather than on sensuality. And then the mind can also experience happiness based on what is not material, what is formless or immaterial, such as the space dhatu and the consciousness or spiritual dhatu. This is a third type of happiness. เป็นสมาธิที่เรายังไม่ได้ฝึกและยังไม่ได้ศึกษาเป็นสมาธิชั้นที่เรายังไม่ได้ฝึกและยังไม่ได้ศึกษาสำหรับอรูป And this third kind is a kind of concentration or samadhi which we have not yet studied or looked at. แต่ทีนี้ดูให้ละเอียดลงไปก็จะพบว่ากามธาตุก็ยังยึดถือได้และเป็นทุกข์รูปธาตุก็ยังยึดถือยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนได้และเป็นทุกข์อรูปธาตุก็ยังยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนได้และเป็นทุกข์ทั้งสามธาตุนี้กามธาตุรูปธาตุอรูปธาตุนี้เป็นธาตุที่ยังให้เกิดความทุกข์ได้ If we look carefully, we'll see that Kama dhatu, the coarse material dhatu, can be attached to as self or soul, and for this reason is dukkha. We can see that Rupa dhatu can also be attached to as self or soul, and therefore is dukkha. And arupa dhatu, formless dhatu, can also be attached to as self or soul, and therefore is dukkha. All of these three dhatu, if attached to, are dukkha. สามธาตุที่กล่าวมานี่มันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ถูกยึดมั่นถือมั่นแล้วจึงเป็นธาตุที่มีความทุกข์ให้เกิดความทุกข์เป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์
ที่เรายังมีธาตุอีกอันหนึ่งที่ตรงกันข้ามไม่อาจจะเป็นทุกข์ไม่อาจจะยึดถือได้และเป็นที่ดับเสียซึ่งธาตุทั้งสามที่ว่านี่จะดับลงเพราะธาตุที่จะพูดถึงคือนิโรธธาตุนิโรธธาตุเป็นภาษาอังกฤษคงจะลำบากมันก็นิโรธะตัวหนังสือมันก็ extinction ธาตุแห่ง extinction คือว่าจะดับไอ้สามธาตุนั้นเสียและดับทุกข์ทั้งปวงนี่เรียกว่านิโรธธาตุธาตุที่เป็นทุกข์ไม่ได้ These three dhatu or dhatu are basis for attachment. We attach to them and they are dukkha. Now there is a fourth dhatu which opposes these three. This is Nirotha Dhatu. When their Nirotha Dhatu is the end of the other three Dhatu. The word Nirotha can cause problems in English. Literally it means to extinguish, to put out. So Nirotha Dhatu puts out or extinguishes Kama Dhatu, Rupa Dhatu, and Arupa Dhatu. And in doing so, it extinguishes dukkha, unsatisfactoriness, suffering. ถ้าจะพูดอีกวิธีหนึ่งก็พูดง่ายๆว่าไอ้ธาตุที่มันให้เกิดความทุกข์ขึ้นมานะก็มีอยู่ถ้าธาตุที่ความทุกข์ดับลงไปก็มีอยู่การที่ความทุกข์เกิดขึ้นมาก็คือธาตุที่เป็นทุกข์การที่ทำให้ความทุกข์ดับลงไปไอ้ธาตุนั้นก็เรียกว่าธาตุดับทุกข์ธาตุให้ทุกข์เกิดธาตุให้ดับทุกข์เป็นคู่กันอย่างนี้ We can see that there are two kinds of dhatu. Dhatu that cause dukkha and dhatu which extinguish dukkha. There are dhatu which are the basis of, the cause for, lead to the arising or the birth of dukkha, of unsuffering, of suffering or unsatisfactoriness. And on the other hand, there is the dhatu which is the extinguishing of this other dhatu. So there is the dhatu that causes dukkha and the dhatu that extinguishes dukkha. ที่นี่เราก็มีวิธีที่จะทำความเข้าใจโดยการ classify นี่อย่างอื่นอีกก็มีขอให้ตั้งใจฟังให้ดีๆมันก็พอจะเข้าใจได้ เรียกว่าธาตุพวกหนึ่งจำพวกหนึ่งเรียกว่าธาตุกามธาตุธาตุที่ยังเนื่องด้วยกาม อีกพวกหนึ่งเรียกว่าอกามธาตุไม่เนื่องด้วยกามไอ้ความเนื่องด้วยกามธาตุเนื่องด้วยกามมีมากมายทุกอย่างเรียกว่ากามธาตุที่ไม่เนื่องด้วยกามก็คือมีรูปธาตุอรูปธาตุและนิโรธธาตุที่กล่าวถึงหยกๆนี่รูปธาตุอรูปธาตุนิโรธธาตุสามอย่างนี้ไม่เนื่องด้วยกามเรียกว่าอากามธาตุเราได้เป็นสองกลุ่มว่ากามธาตุกับอากามธาตุอย่างนี้ There are many different ways of classifying the elements, the dhatu, and so please listen very carefully so that you understand properly. We can also see that there is Gama dhatu and Agama dhatu.
There are many different kinds of dhatu which are associated with the senses, that are connected with sensuality. These are Kama dhatu. And then there are Agama dhatu, dhatu that are not associated with the senses or with sensuality. So there is the very many different kinds of sensual dhatu, and then there are non-sensual dhatu, which are Rupa dhatu, Arupa dhatu, and Nirota dhatu, or fine material, non-material, and extinction dhatu. This is another way of classifying the dhatu. แม้แต่สิ่งที่เรียกว่านิพพานนิพพานะนิพพานะอนิรวานะก็เป็นธาตุ บางทีก็เรียกตรงๆว่านิพพานธาตุแต่ถ้าจะมาสงเคราะห์ในหมวดเหล่านี้ก็สงเคราะห์ในหมวดนิโรธธาตุเป็นที่ดับแห่งความทุกข์ทุกอย่างทุกประการจึงเรียกนิพพานว่านิพพานธาตุธาตุเย็นก็ได้จะเรียกว่านิโรธธาตุธาตุเป็นที่ดับแห่งความร้อนก็ได้เหมือนกันแม้แต่สิ่งสูงสุด คือนิพพานก็เป็นธาตุแม้แต่สิ่งที่ต่ำสุดขี้ฝุ่นสักอนุภาคหนึ่งก็ยังเรียกว่าธาตุนี่เป็นเรียกว่าธาตุหมดเลย We can see that all things are dhatu. Even that which we call nibbana in Pali or nirvana in Sanskrit. Even this is a dhatu. Sometimes we call it nibbana dhatu, or the coolness dhatu. It corresponds with nirota dhatu, the extinguishing of heat, the extinguishing of dukkha. This is nibbana dhatu. So even the highest thing, nibbana, is a dhatu. Everything from the highest nibbana dhatu to the smallest particle of dust or dirt, all these are dhatu. Everything is dhatu. ทีนี้ก็จะสรุปอีกทีหนึ่งสรุปเส้นที่ไส้ทีว่ามีสองธาตุธาตุที่มีปัจจัยมีเหตุมีปัจจัยปรุงแต่งเรียกว่าสังคตธาตุ conditioned ธาตุที่ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยปรุงแต่งเรียกว่าอสังคตธาตุ unconditioned ถ้าท่านเข้าใจคำสองคำนี้แล้วท่านจะเข้าใจหมดเลยหมดทุกทั่วหมดเลยuniverse ยิ่งกว่า universe ท่านก็จะมองเห็นว่ามันมีแต่สองธาตุนี้เท่านั้นมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเปลี่ยนแปลงเรื่อยไปไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยปรุงแต่งก็ไม่เปลี่ยนไม่แปลงก็คงที่เป็นนิรันดรเป็น eternity อยู่พวกหนึ่งเป็นสองพวกอยู่อย่างนี้ Or to summarize all this in another way, we can see that there are two dhatu. There is sankata dhatu, conditionedness dhatu. All the things that arise and change and pass away through conditions and causes, things that are formed, which pass away, which have beginnings and ends. These are sankata dhatu, conditionedness dhatu. And then
there is asankata dhatu, the unconditionedness dhatu. When there are no things, when there is no conditioning, no forming, no causes and effects, this dhatu maintains itself without change. It is eternal. So we can see these two dhatu, the conditionedness dhatu and the unconditionedness dhatu. Everything can be seen according to these two dhatu. And if you fully understand this, asankata dhatu and sankata dhatu, then you will understand everything that there is to know about dhatu. อย่างที่พูดมาแล้วข้างต้นว่าแม้สิ่งที่เป็นธรรมชาติเป็นไปตามธรรมชาติก็เรียกว่าธาตุที่ไม่เป็นไปตามธรรมชาติที่เหนือกว่าธรรมชาติก็เรียกว่าธาตุเราจึงมีธาตุทั้งชนิดตามธรรมชาติที่เหนือธรรมชาติเมื่อเรารู้จักว่าทั้งสองอย่างนี้เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติแล้วมันเราก็เป็นอิสระไม่มีเซลล์ไม่มีตัวตนที่ทำให้เห็นแก่ตนเรียกว่าเป็นชีวิตใหม่เหลือที่จะกล่าวว่าใหม่ใหม่จนเหลือที่จะกล่าวว่าใหม่คอยสังเกตดูให้รู้จักธาตุตามธรรมชาติไม่มีอะไรเป็นตัวตนไม่เกิดความเห็นแก่ตนไม่มีปัญหาไม่มีวิกฤตการณ์ไม่มีอะไรนี่คือความมุ่งหมายของความรู้เรื่องธาตุ This is the same as in the beginning when we spoke of dhatu which go according to nature, which proceed according to nature, and dhatu which are above nature, so natural dhatu and supernatural dhatu. ถ้าท่านไม่เข้าใจท่านจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระนันเซนส์ที่สุดเลยแต่ถ้าท่านเข้าใจจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่มันจะดับความทุกข์ทั้งปวงได้หรือจะอยู่เหนือปัญหาเหนือโลกอยู่ในสภาพที่เรียกว่าเหนือโลกได้นี่เขาให้ศึกษาสังเกตจนเข้าใจคำว่าธาตุแล้วสิ่งทั้งปวงเป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติไม่มีภาวะเป็นตัวตนหรือเป็นของตนนี่เราเรียกว่าเข้าถึงในภาวะหลุดพ้นเข้าถึงภาวะอยู่เหนือโลกซึ่งเข้าใจหรือไม่เข้าใจมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง So there are the natural dhatu and the supernatural dhatu. The natural ones proceeding, arising and passing away according to nature. The supernatural dhatu is freedom. It is liberation from this arising and passing away. This is a new life, so new that it's newer than new. It's really stretching the meaning of the word new. But the supernatural dhatu, which is the base of freedom, of being above natural conditions and conditioning, this is a new life. Now, whether you understand this or not is another matter. Please try to understand it so that you don't see it as all a bunch of nonsense. By seeing that there are only dhatu, that that's all there is, just dhatu, then, and that there is within all these dhatu,
there is no state or condition of self or soul or some permanent entity, some permanent essence. When we see this, then there is new life. There is understanding of things as they are. This is coolness, and the mind is liberated. It is saved, delivered. คำสอนอย่างนี้คงจะเห็นได้ท่านทั้งหลายคงจะเห็นได้ว่ามันแปลกที่สุดและควรยืนยันได้ว่ามีแต่ในพุทธศาสนาเพราะว่าศาสนาอื่นจะมีตัวตนมีของที่เนื่องด้วยตนพุทธศาสนาไปใกล้จนถึงว่าไม่มีตัวตนไม่มีของเนื่องด้วยตนมีแต่สักว่าธาตุตามธรรมชาติดังนั้นเมื่อเราเข้าถึงความจริงข้อนี้แล้วเราก็ถอนความรู้สึกว่าตัวตนและของตนและความเห็นแก่ตนได้โดยอัตโนมัติ You may think that this teaching is very bizarre, that it's strange, and we are quite certain that Buddhism is the only religion that teaches this kind of thing. This is because all the religions which believe in a God and a soul and things associated with the soul are coming from that point of view. Everything is based on and related to, associated with the soul. But in Buddhism, we don't use that point of view. We come to see that there is no self and no soul. We uproot this idea, this concept, this way of perceiving reality, and thereby see that everything is only dhatu.ทีนี้เราก็จะพูดกันถึงหลักปฏิบัติหรือการปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงความจริงข้อนี้ว่ามันมีแต่ธาตุอย่างถ้าท่านปฏิบัติอานาปานสติครบทั้ง16ขั้นแล้วก็มีวิธีแยกดูทุกขั้นว่าไม่ใช่ตัวตนหรือไปสรุปในขั้นสุดท้ายอนิจจานุปัสสีเห็นแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยไม่ใช่ตัวตนไม่มีตัวตนหรือว่าจะปฏิบัติสติเดินยืนนั่งนอนก้าวขายกขาจะกินอาหารจะอาบน้ำจะทุกอย่างมีสติรู้ว่าสักว่าธาตุตามธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยไม่ใช่ตัวตนคือไม่มีตัวตนแม้ว่ามันไม่มีตัวตนเป็นแต่ธาตุตามธรรมชาติมันก็ประกอบกันได้ปรุงแต่งกันได้จนก็ว่ามันคิดนึกได้เนี่ยเพราะมันมีธาตุใจมีธาตุกายมีธาตุว่างรวมกันอยู่ไม่ใช่ตนแต่มันคิดนึกได้มันสั่งให้กายกระทำได้มันก็คือไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นกับใจนั่นแหละแล้วก็มันก็สั่งให้ร่างกายทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ดูเหมือนกับว่ามีตัวตนหรือยิ่งกว่ามีตัวตนแต่ที่แท้มันไม่ใช่ตัวตนนี่เราจึงฝึกความไม่มีตัวตนอยู่ทุกอิริยาบถทุกการเคลื่อนไหวอย่างที่มีอยู่ในแบบฝึกหัดของอานาปานสติโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ระบบลัดสั้น Now we'll talk about the way of practice to penetrate to the realization of that there is only dhatu. In practicing the full and complete 16 steps of Anapanasati, we see that in each step there is no self, no soul. There is only dhatu.
especially in the 13th step, the contemplation of anicca, the contemplation of impermanence. Here, all things are seen as impermanent, as ever-changing, as dukkha, and as empty of self or soul. So this is the way to penetrate to this realization. Using the 16 steps of anapanasati, we can come to this understanding. Or by developing mindfulness on the movements of the body, raising of the hand, brushing teeth, eating, walking, coming, going, sitting, lying down. Through mindfulness of all this and seeing that all these movements, everything that is happening, are only dhatu. Coming to see that there is no self or soul. See that there is thinking, there is mental activity and mental conditioning because there is mind dhatu. And there is physical movement, physical activity because there is body dhatu. And there is emptiness dhatu. So mind dhatu, body dhatu, and emptiness dhatu are going through all these different processes, thinking, movement, the body, the mind telling the body to do things, the body doing things, all sorts of activity, conditioning, forming, passing away, arising, dying. All this is happening. Now, we tend to get really attached to this interrelationship between mind dhatu, body dhatu, and space dhatu, or emptiness dhatu, and conceive of it as a self or a soul. But when we see that there are just these elements, these dhatu, interacting, compounding, then we can be aware that there is, in truth, no self and no soul. This is how we can practice in order to come to understand this. Through the 16 steps of anapanasati, or through mindfulness of all the movements of the body and mind. And the most direct way, or a very good way of doing this, is through the shortcut practice of anapanasati as described in the small book you've been reading. หรือถ้าเราจะพูดอย่างหลักวิชา เป็นหลักวิชาอีกขึ้นไปอีกก็จะพูดว่าเราดูที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่นั่นมันมีระบบประสาทเป็นที่ให้วิญญาณธาตุมันทำงานได้ดังนั้นตาจึงเห็นรูปได้โดยไม่ต้องมีตัวตนมีแต่ธาตุตามธรรมชาติครบถ้วนแล้วไม่ต้องมีตัวตนตาก็เห็นรูปได้หูก็เหมือนกันก็ฟังเสียงได้โดยที่ไม่ต้องมีตัวตนแต่มันมีวิญญาณมีประสาทมีอะไรที่เป็นธาตุตามธรรมชาติที่ทำให้หูได้ยินได้จมูกก็ได้กลิ่นได้ลิ้นก็รู้รสได้ผิวกายก็รู้สัมผัสได้จิตก็คิดนึกได้ตามธรรมชาติของธาตุตามธรรมชาติโดยไม่ต้องมีตัวตนนั่นเรารู้จักตาหูจมูกลิ้นกายใจโดยไม่ต้องเป็นตัวตนและก็ทำอะไรได้ตามที่มันทำหน้าที่อยู่ทุกวันนี่อย่างหนึ่ง If we approach this in a scholarly or academic way, we can look at the 6 sense spheres, the eyes,
and sights, ears and sounds, nose and odors, tongue and tastes, the body and bodily sensations, and the mind in mental objects. There are these 6 pairs. The eye and a sight interact, and then with the arising of vijnana dhatu, the consciousness dhatu, then there is seeing. This seeing, the interaction between eye, sense object, and sense consciousness, or eye consciousness, these are dhatu. For seeing, there is no need of a self or a soul, of any permanent, fixed essence, or just the dhatu. Hearing involves ears, sounds, and ear consciousness. No self, no soul, just dhatu. The same with smelling, tasting, sensing, bodily sensing, and thinking. These are happening through dhatu, and this is all independent of any self or soul. This is another way to look at things. ที่นี่กล่าวเฉพาะอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์sense object ภายนอก6อย่างนี้มันก็เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติมากระทบหรือออกไปหรือปรุงแต่งอะไรก็ตามมันก็เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติดังนั้นอย่าได้ยินดีคือพอใจอย่างหนึ่งแล้วก็ยินร้ายไม่ชอบใจอีกอย่างหนึ่งที่ไปโง่ยินดียินร้ายเพราะเข้าใจว่ามันเป็นตัวตนที่เราจะเอามาจะยึดถือได้เมื่อเห็นว่ามันเป็นตามธรรมชาติก็ไม่ยึดถือเอามันก็ไม่ยินดีไม่ยินร้ายดังนั้นจึงไม่มีสิ่งอะไรภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่จะมาทำอันตรายแก่เราได้เราก็อยู่อย่างอิสระและมีความเยือกเย็นเป็นสุขเย็น Or we can look at just the external sense objects, sights, sounds, smells, tastes, bodily sensations, and thoughts. We can see these as dhatu, just conditioned things arising and falling away, and that we don't have to fall into the problems of liking them or being satisfied with them, meaning that we are attaching to all these things as some unchanging self or soul, some unchanging essence. And we don't dislike or become dissatisfied with these external sense objects and get into the delusion that they are permanent essences. We just realize and perceive that all these are dhatu, changing, and that there is nothing in them which we should perceive as an essence, a self, or a soul. ในที่สุดพุทธศาสนาได้สรุปเหลือเพียง5อย่างที่เรียกว่าขันธ์5 Five aggregated ขันธ์ทั้ง5คือมนุษย์คนหนึ่งน่ะมันอยู่ในสภาพขันธ์5ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งในเวลาใดเวลาหนึ่งเมื่อร่างกายนี่ทำหน้าที่เมื่อร่างกายทำหน้าที่ของร่างกายก็เรียกว่ารูปขันธ์
ก็เห็นว่ามันสักว่ารูปหรือกายทำหน้าที่ไม่ใช่ตนไม่ใช่เซลล์นี่บางทีจิตรู้สึกเป็นเวทนา feeling ยินดียินร้ายไม่ยินดีไม่ยินร้ายอย่างรุนแรงอย่างนี้ก็มองเห็นว่าเวทนานั่นก็ไม่ใช่ตนบางเวลามันอยู่ในรูปของสัญญาความหมายมั่นว่าเป็นอย่างนั้นว่าเป็นอย่างนี้กระทั่งว่าเป็นสุขเป็นทุกข์น่ารักไม่น่ารักเป็นหญิงเป็นชายเป็นได้เป็นเสียเป็นแพ้เป็นชนะสัญญาหมายมั่นอย่างนี้ก็ไม่ใช่ตนที่ว่าสังขารที่สี่สังขารคิดนึกอย่างนั้นคิดนึกอย่างนี้คิดนึกเหลือประมาณมันก็ไม่ใช่ตนอันสุดท้ายวิญญาณรู้แจ้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ก็ไม่ใช่ตนรวมห้าอย่างเรียกว่าขันธ์ห้านี่คือตัวคนตัวมนุษย์ชนิดที่มันจะเป็นไปในวันหนึ่งเดี๋ยวอยู่ในรูปแบบของรูปขันธ์คือสนใจกันแต่ที่ร่างกายเดี๋ยวก็สนใจกันอยู่แต่ที่เวทนาเดี๋ยวก็สนใจกันอยู่แต่ที่สัญญาเดี๋ยวก็สนใจกันแต่สังขารเดี๋ยวก็วิญญาณถ้ามีความรู้ที่ถูกต้องจะเห็นว่าทั้งห้านี้มิใช่ตนและมิใช่ของตนมิใช่อาจจะมาเป็นของตนไม่ควรที่จะยึดถือว่าเป็นของตนถ้าอย่างนี้แล้วก็เลิกหมดนะมันเลิกยึดถือหมดเพราะอะไรที่จะเข้ามาเป็นเรื่องเป็นราวมันต้องเข้ามาเป็นขันธ์ห้านี้เสียก่อนจึงเห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตนก็รู้หมดจบหมดความรู้จบหมดปฏิบัติก็จบหมดFinally, there are 5 things which we can use to see everything. These are the 5 khandha, the 5 aggregates. They happen one at a time. There's always one of them at work or functioning. So when the body is functioning, is doing its duty, then there is rupa khandha. Or then feeling, the mental reaction to sense experience of liking or disliking. This is vedana khandha. And then if those two, if not those two, well then sanya khandha functions. The recognizing, distinguishing the marks or signs of the sense experience. These and that details or characteristics of the experience. Recognizing, perceiving. This is the third khandha. Or sankhara khandha functions, does its work of thinking about this, thinking about that, mentally compounding ideas and thoughts, stringing them together. This is the fourth khandha. And if not one of those 4, then the 5th khandha is functioning. Vijnana khandha, consciousness aggregate, the clear knowing, the clear sensing, clear, sharp experiencing. These are the 5 khandha. They function one at a time. There's always one of them functioning. And this is what is going on in human reality. And so we can see that this is just dhatu. There's no self or soul involved in the process, in the functioning of the khandha. In one moment we may be interested in the body khandha, another moment the feelings, another moment recognitions, another moment thinking, another moment consciousness. But there is no self involved or no soul. It's just dhatu, only dhatu.
เมื่อเห็นเป็นธาตุตามธรรมชาติไม่เกิดยินดียินร้ายในสิ่งใดมันก็ไม่เกิดกิเลสคือถ้าเห็นเป็นธาตุตามธรรมชาติไม่เกิดรู้สึกเป็นตัวตนข้างนอกตัวตนข้างในมันก็ไม่มีความยินดีที่น่ายินดียินร้ายที่น่ายินร้ายมันก็ไม่เกิดความโลภความโกรธความหลงและเกิดกิเลสใดๆมันมีหลักอย่างนี้เห็นธาตุตามเป็นจริงตามธรรมชาติแล้วไม่เกิดกิเลสนี่ข้อหนึ่ง So when we see that there are just these natural elements proceeding according to nature, then there is no disliking no liking or disliking, no being satisfied with or dissatisfied with things. Because by seeing in this way, by this absence of liking and disliking, then the kilesa, the mental defilements, don't arise. By seeing things as natural dhatu, then there's no anger or greed or ignorance. The kilesas don't happen by perceiving that there are only dhatu. ข้อสองเมื่อเห็นว่าไม่ใช่ตนไม่ใช่ตนไม่ใช่ของตนชีวิตก็ไม่มีของหนักชีวิตไม่มีของหนักเพราะไม่ได้ยึดถือตัวตนไม่ได้ attach ไว้ก็คือไม่ได้ยึดถือไว้มันก็ไม่มีการหนักไม่มีความหนักในชีวิตถ้าไม่ฉะนั้นทุกอย่างจะเป็นของหนักชีวิตเองก็เป็นของหนักสิ่งที่ยึดถือไว้ก็เป็นของหนักเดี๋ยวนี้เราก็มีชีวิตที่ไม่มีความหนักนั่นคือชีวิตใหม่ที่มีคุณค่าสูงสุด Second thing that happens is that when we realize there's no self, no soul, then there's no burden, there's no heavy weight to carry. By not liking and disliking, through the absence of the kilesa, by realizing that there are only naturally occurring dhatu that follow the law of nature, then there's no burden to carry around. When we're liking and disliking things, attaching to things as entities, as permanent essences, then we are picking up heavy burdens and carrying them around with us, weighing down the mind. This can be avoided by realizing that there are only dhatu. สรุปความสั้นที่สุดว่าเมื่อไม่เห็นแก่ตนแล้วเป็นผู้ไม่เห็นแก่ตนแล้วก็ไม่ทำตนให้มีความทุกข์และไม่ทำผู้อื่นทุกคนให้มีความทุกข์ปัญหาหมด The shortest summary of this is that when there is no more egoism, then there is no more dukkha. We don't cause dukkha for ourselves or for others. ทีนี้สิ่งสุดท้ายที่จะพูดก็คือการกระทำอย่างนี้เป็นสิ่งที่เป็นไปได้มีความเป็นไปได้ถ้าคนโดยมากเห็นว่ามันเหลือวิสัยมันเป็นไปไม่ได้แล้วก็ไม่สนใจแม้แต่ฟังมันก็ยังฟังยากๆก็เลยไม่สนใจนี่ขอให้แน่ใจที่สุดว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ในการที่จะรู้เรื่องนี้ก็ดีในการที่จะปฏิบัติเรื่องนี้ก็ดีในการที่จะได้รับผลของการปฏิบัติในเรื่องนี้ก็ดีมันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้แค่นี้ก่อนนะเป็นไปได้ The last thing we're going to say today is that this matter is something that is possible.
It is a possibility. It is nothing impossible. Many people jump to the conclusion that this way of practice is beyond their limits, outside their abilities, and so they're not at all interested in this. Or people have trouble understanding while they listen, and so they lose interest and don't bother to do this practice. But the fact is that it's not outside our abilities. It's not outside our limits. It is something we are capable of. We can realize that all things are just dhatu, that there is no self or soul. We can let go of this attachment to this concept and become free of egoism. It is possible to put down the heavy burden of the self, of the ego, and realize a new life. ความเป็นไปได้ข้อที่หนึ่งคือเราสามารถจะเห็นธาตุรู้จักธาตุเข้าใจธาตุรู้จักทุกธาตุว่ามีอยู่อย่างไรนี่ก็เป็นความเป็นไปได้ข้อที่หนึ่งโดยศึกษาดูจากที่ได้พูดมาแล้วข้างต้นว่าเป็นธาตุอย่างไรเป็นธาตุอย่างไรเป็นหมู่อย่างไรเป็นกลุ่มอย่างไรแล้วข้อที่สองก็ว่าที่จะเห็นได้คือสิ่งทั้งปวงสักแต่ว่าเป็นธาตุสิ่งทั้งหลายทั้งปวงสักแต่ว่าเป็นธาตุที่เป็นธรรมชาติก็ดีที่เป็นเนื้อธรรมชาติก็ดีสักแต่ว่าเป็นธาตุนี่ก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะเห็นได้เข้าใจได้เป็นข้อที่สองแล้วก็ผลของการเห็นธาตุเห็นความเป็นสักแต่ว่าธาตุมันจะเป็นอย่างไรเราก็รู้ได้เห็นได้เข้าใจได้สัมผัสได้รู้สึกได้นี่เป็นอย่างที่สามทั้งสามอย่างนี้รู้สึกได้ไม่เหลือวิสัย As far as what is possible, we can talk of three possibilities. The first is that we can understand this matter of the dhatu, the different classifications of them, the different descriptions we can understand. We can know what they are, how they are. We can study them, come to understand them. This is possible. This is not beyond our abilities. The second possibility is that we can practice this understanding. We can see, we can come to realize that there are only elements, that everything is just elements, or dhatu. This is the second possibility. The third is to receive the benefits of this realization through understanding that there are only dhatu, achieving the freedom from egoistic, selfish consciousness and thinking. These are three possibilities. These are not far-fetched things which are beyond the means of human beings. These are all possible. So please be interested in these. แม้สิ่งที่สูงที่สุดหรือจะว่าลึกซึ้งที่สุดยากที่สุดคือนิพพานนะอันนี้ว่านะก็เป็นสิ่งที่รู้สึกได้สัมผัสได้ไม่เหลือวิสัยถ้าสัมผัสไม่ได้ต้องถือว่าไม่ได้มีอยู่จริงถ้ามีอยู่จริงก็ต้องเป็นสิ่งที่สัมผัสได้
แม้แต่นิพพานสูงสุดนี่พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเป็นสิ่งที่สัมผัสได้คือรู้สึกได้ด้วยจิตที่อบรมดีแล้วแล้วก็จัดนิพพานว่าเป็นอายตนะอย่างหนึ่งอายตนะคือสิ่งที่รู้สึกได้และสัมผัสได้นิพพานก็เป็นอายตนะอย่างหนึ่งนิพพานก็เป็นสิ่งที่สัมผัสได้รู้สึกได้ไม่เหลือวิสัยแต่เดี๋ยวนี้คนเข้าใจผิดยกเป็นสิ่งเหลือวิสัยสัมผัสไม่ได้ก็เลยไม่ต้องสนใจแล้วก็ไม่ต้องปฏิบัติมันก็ไม่มีทางที่จะได้สัมผัสนั้นขอให้ถือความจริงที่ว่าปฏิบัติให้ถูกต้องถึงที่สุดแล้วก็สัมผัสสิ่งนั้นๆได้แม้สิ่งสูงสุดที่เรียกว่านิพพาน Even the most difficult, most profound thing as far as our understanding goes can still be realized. Even nibbana or nirvana is something within our capabilities. We can know it, we can be aware of it, we can realize it. The Buddha said that nibbana is an ayatana. We've heard this word regarding the sense organs and sense objects. Ayatana means something that we can know, that we can be aware of, something that we can connect up with. We can know nibbana. It is something that is tangible because it is real. The Buddha said we can know it. We can feel it because it truly exists. So even this most profound thing, this thing which is most difficult for the rational mind to understand, even this nibbana is within our capabilities. It is not something that we should lose interest in because we think it is beyond our means. อย่าลืมว่านิพพานก็เป็นธาตุเป็นธาตุเป็นนิพพานธาตุเป็นธาตุตามธรรมชาติเมื่อเราเข้าใจมองเห็นแจ้งสิ่งทั้งปวงโดยความเป็นธาตุไม่ยึดมั่นสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนแล้วเมื่อนั้นจะสามารถเห็นหรือสัมผัสพระนิพพานจิตที่ไม่ยึดมั่นสิ่งใดโดยประการทั้งปวงจะสามารถสัมผัสพระนิพพานจะรู้รสของพระนิพพานไม่เป็นสิ่งที่เหลือวิสัยเพราะฉะนั้นขอให้เข้าใจความสำคัญของความรู้เรื่องเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริงว่าไม่มีตัวตนเป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติเข้าถึงความจริงข้อนี้แล้วก็จะมองเห็นสิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริงเพราะว่าทุกสิ่งเป็นสักแต่ว่าธาตุ So don't forget that nibbana is a dhatu. Nibbana is something realizable and knowable. It is one of these dhatu. And so please take interest in practicing and developing the mind, because through development and practice, dhatu, the nibbana dhatu is something which can be known, felt, or realized. We can make contact with it. We can get to know it, come to know it, and be aware of it. So, through the practice, developing understanding that everything is only dhatu, we can develop and come to realize the nibbana dhatu. เมื่อเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง
เราก็ต้องสัมผัสได้ถ้าสัมผัสไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรือเท่ากับไม่ได้มีอยู่จริงขออภัยยกตัวอย่างเช่นว่าพระเจ้าพระเป็นเจ้าหรือกอดถ้ามีอยู่จริงก็ต้องสัมผัสได้ถ้าสัมผัสไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรือเท่ากับไม่ได้มีอยู่จริงในพุทธศาสนาถือหลักที่ว่าสัมผัสได้เรียกเป็นบาลีว่าสันทิฏฐิโกเขาเห็นได้เองเขาคอนวินส์ได้เองเรียนไล่ได้เองนี่จึงจะเรียกว่าถูกต้องมันต้องเป็นสิ่งที่สันทิฏฐิโกอย่างนี้จึงจะถูกต้องนั้นขอให้ท่านทั้งหลายพยายามที่จะเห็นได้โดยตนเองโดยแท้จริงว่ามันมีแต่สักว่าธาตุตามธรรมชาติไม่ได้มีตัวตนท่านมองเห็นความจริงข้อนี้แล้วจิตเป็นอย่างไรจะรู้สึกได้โดยตนเองคือจะบรรลุนิพพานทุกอย่างจะเป็นไปอย่างที่เรียกว่าเห็นได้โดยตนเอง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 ไปตามลำดับเพราะการปฏิบัติที่ถูกต้องทุกอย่างทุกประการดังที่กล่าวมา The reason which the Nibbana Dhatu can be known is because it is real. Things that are not real cannot be known. We cannot make contact with them. Anything that is real is something which we can know and realize. Take, for example, God. If God is real, then we can know God. We can make contact with God. We can connect up with God. Since Nibbana is real, we can know it and realize it. We do this through correct practice, through understanding properly and practicing correctly. Then one can come to know the Nibbana Dhatu. One can realize reality by seeing that everything is only elements, following the law of nature, that there is no self or soul. This can be realized. We can know it. This has to be santitiko, that which is known and realized within ourselves. Every step, every aspect of the practice is seen and realized in ourselves and by ourselves. It is not dependent on somebody else seeing or realizing for us. To practice correctly, as we have explained, one sees for oneself. One knows and realizes all the various dhatu up through the Nibbana Dhatu by oneself. In this way, one's understanding is correct and one's practice is proper. เป็นนั้นว่าเราได้พูดกัน ในวันนี้ถึงเรื่องวิธีปฏิบัติเพื่อให้พบชีวิตใหม่ที่อยู่เหนือปัญหาเหนือความทุกข์หรือเหนือโลกว่าเมื่อมองเห็นสิ่งทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนแล้วก็ไม่ยึดถือมั่นสิ่งใดๆก็เปลี่ยนจิตเป็นจิตใหม่ไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดๆมันก็พบกับผลของความไม่ยึดมั่นถือมั่นคือนิพพานก็จบเรื่องว่าชีวิตใหม่พบได้โดยวิธีอย่างนี้ชีวิตใหม่มีอยู่จริงสัมผัสได้พบได้โดยวิธีอย่างนี้แล้วก็ขอจบการบรรยาย Today we've been talking about the way to meet up with
the way to find and experience a new life. This is the way of practicing in order to know a new life. A new life is real and genuine, and therefore we can know it by coming to understand that there are only natural elements and which are completely empty of a self or soul. In this way, we practice in order to have a new life. This is a distinct possibility within the capabilities of everyone here. So please be interested in this practice, apply yourselves to it, and receive the benefits thereof. So, use this way of practice of seeing the elements, the dhatu, as they are, as a means of freeing oneself from the burden of self or soul in order to have or live a new life. And on this note, we will end today's talk.